Ese le manaia mo le tagata e fiafia i le Atua. A. Amen. Sau fiafia, e sau sagisagi, e sau ataata. Amen. Faatalofa atu i le susuga i le feagaiga ma le faletua, aemaise foi o le paia i le aufaigaluega, le susuga ia Aoao ma latou faletua, afioga i tiakono ma latou faletua, tama ma tina, aemaise o nai a tatou fanau iti. Faatalofa atu i le suafa manumalo, suafa o Iesu Keriso, suafa lea ua mafai ai ona tatou omai ai foi i lenei taeao. Amen. Praise the Lord. Leai lava se loko o tatou e fai pe a faapea e ke ala ae ua le migoi lou vae. A. Ke na lou taoto sao lava. Amen. Fiu e taoto, ke le toe tuu i luga pe a oo mai le oti. Amen. A o le taimi lea o lo o maua ai lou ola, a e sau i le fale o le Atua, fiafia e vii le Alii. Amen. Faafetai atu ai i le tatou auso i lenei taeao. Faafetai i le Atua ona o le avanoa, lana auauna, fai foi ona tulai i lenei taeao. Gata foi lea, faafetai i le Atua ona o le ola ma le malosi, foai mai pea o i ai i totonu o feau ma galuega. E pei foi ona tautino le uso foi i le vaiaso ua tea, i totonu o le galuega, ia, fai ia si maatiati o le mea lea e faigaluega ai. Ia, ae pei ua maaa le tino ona o le tele o le malulu ma le timu. Praise the Lord. E ave ai le viiga ma le faafetai i le Atua, faafetai i le Atua ona o lana faamalologa, lou tino, ia faapena ona faamanuia foi le Atua i tina o le aiga, i taimi foi e avatu ai ana talavai, faafetai ai i le Atua ona o le alofa ma le agalelei, ona o foai mai pea le ola ma le malosi ia te i maua. O le faafetai sili lea i le Atua i taeao uma, e ala ae le taeao ma ave le faafetai i le Atua, ona o lona agalelei ma lona alofa. Faapena ona ave ai le viiga ma le faafetai i le Atua, ia ona o le alofa ma le agalelei o le Atua i totonu foi o si o matou aiga, i le fanau. Ia, sa sau ia Taire i le vaiaso ua tea, fai mai lana tala ia te au, fusu le latou aoga. Ia, o alu lava lea ma ou mafaufau pe a la toe sui lana aoga. Ia, fai atu loa i le ananafi, ua toe fusu le latou aoga? Fai mai, leai. Fai atu, ia, mataala e ituaiga mea faapena na e i ai tamaiti e oso vale, ia, ae vaai atu i le mea e faaletonu, ia me'i ese. E faafetai ai tatou te iloa lava i lenei vaitaimi ua faigata totonu o aoaoga, ua tauaimisa tamaiti, ia o lo o puipui pea latou i lau tatalo i lea aso ma lea aso. Faafetai foi i lana auauna ona o le tatalo foi mo le matou aiga. Faafetai atu foi i le tatou Ekalesia ona o le mea uma foi i le tatou aoga Aso Sa. Ia o le Aso Faraile lea o le a sau nei, fai ai le tatou lau ai le lipoti, ia ma vaavaai ai i tatou tupe maua a le tatou aoga Aso Sa, pei ona faailoa atu e le Failautusi i lenei taeao, na o le tupe lava o nai masina ia e 6 sa, nai vaiaso ia e 6 sa fai ai le tatou tauvaga. Ae sue lau tusi faatasi ma au i le tusi a le 1 Korinito. Tasi aso fuaiupu. 1 Korinito mataupu 13, fuaiupu 13. Fai ua maua lau tusi, ia, laga mai viia le Alii. Ia, sue pea ngau ke vaai atu pa o. Fai ua maua lau tusi, ia, tatou faitau mai ai, ia. A o lenei, tumau le faatuatua ma le faamoemoe ma le alofa, nā mea e tolu, a o le sili o nā mea, o le alofa lea. Toe faitau ia, o lenei, tumau le faatuatua ma le faamoemoe, mea e tolu, a o le sili o nā mea o le alofa. Amen. O lo o tautala le upu a le Atua po o le Aposetolo Paulo i le alofa, faatuatua ma lou faamoemoe. O le autu po o se manatu i lenei taeao faapea, tumau i le mea moni e te ola ai. Tumau i le mea moni e te ola ai. So o se mea e te iloa e te manuia ai, tumau ai. So o se mea e te iloa e faamanuia mai le Atua i lou aiga, tumau ai lena. So o se mea e te iloa e te iloa te manuia ai, mea o lo o tatou i ai i totonu o lenei lalolagi po o totonu o le galuega a le Atua, o le mea e mautinoa e tatau ona e tumau. E le mafai ona tatou maua se mea lelei pe afai tatou te feofeoai. Amen. O le upu lava e masani ona tatou faalogologo i ai, o le maa taavalevale e le pipii ai se limu. Amen. Ae pei ona fai mai le autu o le tatou lauga lenei taeao, tumau le mea moni e te ola ai. O le a le mea moni na e te iloa? O le a foi le mea moni lea ou te iloa? Amen. Ua tatou iloa le mea moni o Keriso Iesu. O le upu a le Atua, o ia o le mea moni. Le upu lea a le Atua lea ua tatou faitau ai lenei taeao, mai o lenei e tumau le faatuatua ma le faamoemoe ma le alofa. Tolu lava nai mea ou te manao e toe tatai ai lou olaga po o le lau savaliga i le faaiuga o lenei tausaga mo le tausaga fou. O le mea muamua, tumau i lou faatuatua. Tumau i lou faatuatua. O le faatuatua o se mea ua e faalagolago i ai ma e faamoemoe i ai, e te iloa e te manuia ai, tumau ai lena. Amen. O le faatuatua o Aperamo na valaau ai le Atua ia te ia e ave lona atalii e osi ai le taulaga. Na iloa lelei e Aperamo ua finau tama e toalua, ae faapena ona fetalai ai le Atua ia Aperamo e ave lona atalii e osi ai le taulaga. O le mea muamua na fai e Aperamo, na alu ma lona faatuatua. Lua, na alu ma lona iloa lelei. Na alu ma lona faatuatua, na alu ma lona iloa lelei, na alu ma le mautinoa. Alu ma le mautinoa, alu ma le lē masalosalo. Na alu Aperamo na te e foai mai e le Atua le tamai mamoe e osi ai le taulaga. O le faatuatua o le tagata ua mautinoa le mea lea e faamoemoe i ai. Amen. Le Eperu na 11 fuaiupu muamua fai mai, a o le faatuatua o le faalagolago lea i mea ua faamoemoe i ai, ua mautinoa lea o mea e le o vaaia. Tele o tagata e o i le lotu ae leai se faatuatua. Upu lea na oo ai matou i le Aso Lulu, o i ina na fanau mai ai sou manatu e faapena ona tatai ai lau lauga i lenei taeao, ina ia tatou tumau i le mea moni e te iloa tatou te ola ai. Amen. Onosai aso e taugalemu ai, ma aso e le taugalemu ai. O aso e solo lelei ai, o aso foi e le solo lelei ai lua aiga. Totonu o le galuega a le Atua, e i ai taimi e faafitauli ai. E i ai taimi e leai se faatuatua i tagata galulue i totonu o le galuega a le Atua. Aisea? Ua fanau o latou loto i mea o le lalolagi. Amen. A o lea ua ou toe faamanatu ia te oe le aiga o le Atua i lenei taeao, tumau lou faatuatua. Amen. Ia malosi lou faatuatua, ia toa lou faatuatua i le Atua. O le Atua na te avatu ia te oe le malosi e te galue ai ma ou galue ai. Le a se aoga le lalolagi tatou te maua ai ae maumau ai o tatou ola? Leai se aoga. Leai se aoga o mea o lenei lalolagi, aga ua ou foi mai ai i le lalolagi. Ua ou iloa ua otaota mea uma, aisea? Ina ua ou maua Keriso, ua fanau Keriso i totonu o lou olaga, e tatau ona tatou tumau i le ola faatuatua i le Alii. Amen. Pe leai se meaai i le pusa aisa, tautala i lou faatuatua. Leai sau tupe, tautala i lou faatuatua. Amen. E te iloa o i ina e faalagolago lou faatuatua i le Atua, o Ia na te avatu le manuia ia te oe. Amen. Faatuatua lea na faatuatua ai Raava, lea e taua mai o le fafine talitali, na ia auese ai tagata na o atu e asiasi le nuu. Aisea? Faatuatua. Fai ai le latou feagaiga, a oo i le taimi e osofaia ai le nuu, sisi le fua mumu. Faasaoina ai oe ma totonu o lou aiga. Amen. Tagata e faatuatua i le Atua ma tuuina atu lona olaga i le Atua, o i ina na te iloa e manuia ai lona olaga ma lou olaga. Amen. Tumau le mea moni e te ola ai. Amen. Praise the Lord. A e iloa e le o se mea moni na ke, ke alu ai, alo ese. Praise the Lord. Roma e 5 fai muamua mai o lenei, ua tau amiotonu i tatou i le faatuatua o lea ua tatou lelei ai ma le Atua, ona o lona alo o Keriso Iesu. Amen. Mai o lenei ua tau amiotonu i tatou ona o le faatuatua. Te iloa e tau amiotonu oe lou faatuatua. Tau amiotonu oe lou faatuatua. Ona o ai? O Keriso Iesu. Amen. E taua la lo tatou olaga tumau i le faatuatua. Ah, muamua Korinito 16, fuaiupu 13 fai mai, Ina matalaia outou ma tumau i le faatuatua, ia outou faatamatane, ia faamalosia outou. Amen. Mai ina matalaia outou ma tumau i le faatuatua, ia outou faatamatane. Ko manatua le tamaloa lea na lauga i le mea lea. Faatamatane o le toa o le loto. Amen. Le isi gata palaai alu le Alii. Amen. Tumau lou faatuatua. Praise the Lord. Faatamatane po o oe o le tinā, galue faatamatane. Praise the Lord. Aisea, o ina tatou te iloa ai e omai ai le manuia ia te oe ma au pe afai o oe o le tagata e te ola faatuatua i le Atua. Pe leai sau tupe, faatuatua i le Atua. Pe ke alu atu i le bank ua uliuli. Aleluia, osooso i luga. Amen. E ala ona blank lau bank. O oe a, soona fai. Praise the Lord. Tumau lou faatuatua. A leai se meaai, praise. Amen. Ave lau faafetai i le Atua. Tele lava o taimi ma te galulue ma si ou uso Washington. E pese ka malo. Tipi ia le ua mea pese. A pese, ai ka ka le anga ma ua. Au ki ki loku, e la e pese ka malo. Fai atu uso, ko anga e pese. Pese le fiafia, faatuatua i le Atua. Amen. A leai sou faatuatua, e palaai o le loto o le gata e leai se faatuatua. Oi se o lenei aiga ua uma foi ma le tatou lotu. Amen. Leai se faatuatua. Amen. Lua, tumau lou faamoemoe. Tumau i lou faamoemoe. O le faamoemoe, o se mea e ke manatu i ai ma e iloa e ke manuia ai. E i ai lo tatou faamoemoe i le olaga lenei. E i ai lou faamoemoe mo le lumanai o oe ona o lau fanau. Amen. E i ai lou faamoemoe ia lelei le fanau, ia tupu ma ola ma ia manuia lau fanau. Amen. Faamoemoe ina ia ola si ou atalii. Faamoemoe ina ia ola si ou afafine. Aisea? E le o le faamoemoe lea lea tatou te manatunatu i ai. O le tatou faamoemoe, o le ola e faavavau. Praise the Lord. Leai lava se o tatou vaai se ola e faavavau. Amen. Lea lava tatou te pese i le ola e faavavau, ae leai lava se isi ua iloa. Ae ala ona tatou iloa, faamaonia mai le mea lea. A e le sau ma aumai lau Tusi Paia, ke le alu i le ola e faavavau. Amen. Pe ke pese, ae ke aleluia, ae le toaga mai i lau Tusi Paia, e ke le alu. E leai sou faamoemoe, e gata lou faamoemoe i nei, uma lau high school, e alu i le McDonald. Amen. Leai se faamoemoe. Matua, leai se faamoemoe o le fanau, tatou, tatou te igaia a tatou fanau ina ia maua le faamoemoe. Faamoemoe lea tatou te tapena i ai, ina ia tatou mautinoa tatou te ola i le olaga nei, a ia tatou mautinoa, a oo mai le oti o fea e te alu i ai. Lua nofoaga i le lagi, o le manuia ma le ola. Manuia ma le malaia. Amen. E te iloa i lalo nei lou alu i le manuia. E te iloa foi i lalo nei lou alu i le malaia. Amen. E ia le upu a le aposetolo Paulo i le Ekalesia e faapena ona uga'i atu tagata, a la lava ua, ua, ua o tagata i mea latou te manatunatu i ai. Praise the Lord. Ua leai so latou faamoemoe, ua leai so latou popole i le upu a le Atua, ae ua o atu o latou loto i le lalolagi. Amen. A mai oe i le faaiuga o lenei tausaga, o tumau lava lou faamoemoe. Pe na o le Seahawks a ma le Cowboy. O lou faamoemoe lena? Leai. Amen. Mea na e gata mai, mea e gata i nei i lalo nei. Mea tatou te fiafia i ai. Amen. Ua nofo ma ou mafaufau i lenei taeao. Ua ou vaavaai atu i le tele o au ia i inei i totonu o le tatou Ekalesia. Ua faapea lea, tatou, e tasi le Atua, ae eseese tatou loto. O le a le mea e le tasi ai se tatou ofu? A tatou cowboy, cowboy. Amen. A tatou Seahawks, Seahawks. Amen. A ua mea, ua mea. Praise the Lord. E le o le tatou faamoemoe lena. Praise the Lord. Tele o isi tagata ua spend mea i le olaga lenei. Praise the Lord. A o le mea taua i o tatou olaga, ia tatou tumau ma tatou faamoemoe i le Atua. Ah. Se i suega lau tusi i le Roma e 8 fuaiupu e 24 ma le 25. Roma e 8, Roma e 8, 24 ma le 25. O le manaia ia o nai mauga e. Afai ua maua se tasi ka faitau mai ai ia. Ae peitai, a tatou faamoemoe, tatou te faatalitali atu i ai ma le onosai. Ua e vaai i le manaia o lea mea? A! A o tele lava o taimi tatou ai misa i au. Amen. E le o le tatou faamoemoe lena. Tatou faamoemoe fanau mai ai le onosai, faatuatua i le Atua. Roma e 5, fuaiupu e 4 ma le fuaiupu e 5, fai mai, o le onosai e tupu mai ai le mautinoa, o le mautinoa e tupu mai ai le a? Faamoemoe. Amen. O le onosai e tupu mai ai le, le mautinoa, o le mautinoa e tupu mai ai lou faamoemoe. A e mautinoa se mea, e te le toe musu ai lava. Amen. Se mea la ua fanau i ai lou loto ma tuuinanau i ai lou loto, e te mautinoa, e te manuia ai. O mea na e te naunau ai, le mea na e te galue ai, ina ia e mautinoa e tupu ai lou onosai i mea e oso mai ia te i taua, i mea tatou te o agai ai. Amen. Mai e tupu le onosai, tupu ai le mautinoa, mautinoa e tupu mai ai le faamoemoe. O le faamoemoe foi e le maei, auā e faamaligi mai le alofa o le Atua i o tatou loto i le agaga, ua foaina mai ia te i tatou. Amen. Filipi muamua fuaiupu e 24, tatou loto mai le mauga. Ia, e a ia ma se isi e iloa so. A le tatou o soo ia i oki alii. Amen. Auā o le, auā o le ola, ia, auā o lou ola ua iā Keriso lea, a o lou oti. Amen. Koe fai mai kasi tatou mauga. Ia, auā o lou ola ua iā Keriso lea, a o lou oti, o lou manuia lea. O le tautinoga lea a le aposetolo o Paulo ina ua latalata i le taimi o le a oo mai lona oti. Ona ia lagiina ai lea o le pese lea ma tuu i lalo i le Tusi Paia ma ia faapea mai, auā lou ola ua ia Keriso lea. Amen. A o lou oti, o lou manuia lea. E tele o tatou, tatou te faanoanoa pe a oti. A lea ua fai mai le Tusi Paia ia te i tatou, o lo tatou manuia o ia Keriso, a o lo tatou oti, tatou te iloa tatou te manuia mai le Atua. Praise the Lord. Amen. O a mai oe i lenei taeao? O e faamoemoe lava i mea o lenei lalolagi? Leai. Sui lou faamoemoega i ai. Amen. Ma le mea mulimuli, tumau le alofa. Se i faitau mai le tatou matua faamolemole. Ia. A o lenei ua tumau le faatuatua ma le faamoemoe ma le alofa. O nā mea e tolu, a o le sili o nā mea, o le alofa lea. Amen. Faatuatua tupu mai ai lou faamoemoe, o lou faamoemoe tupu mai ai lou alofa. Amen. Tatau ona e alofa i lou aiga, alofa i lau fanau. Praise the Lord. Lea ua apoapoai mai le upu a le Atua ia te oe ma au le Ekalesia a le Atua, tatou tumau i le alofa. Amen. Ke iloa e au ina tupu le alofa, ke le solomuli ai se mea e fai. Amen. Po o le a lou tigaina, a totoina le alofa i le mea na e te galue ai ma le mea na e te nofo ai, e te faia e so o se mea. O le a mea e tutupu i totonu o tatou aiga, o a mea e oo mai o tatou olaga auauna i le Atua, e oo mai ma fanau mai le alofa. Praise the Lord. O le mea taua lena, le alofa o le Atua, lea la fanau mai le pepe o le Kerisimasi. O Iesu Keriso, o ia o le pepe fou. Amen. Lea la tatou te faamanatuina le alofa o le Atua ia te oe ma au, lea na foai mai ai le alo o le Atua. O le alofa lena o le Atua ia te oe ma au, lea tatou te ola ai. Praise the Lord. Tau ia te oe ma au ona tatou tumau i lou alofa. Aua ne i faapito lou alofa. Amen. Aua e faapito lou alofa. Alofa i lou uso a auauna. Tufatufa au mea i le au paia. Amen. Leai se aoga tatou e tufa tatou mea i homeless, ae le tufa lou manuia i le ekalesia. Amen. Le a sau meaalofa mo le Atua i lenei tausaga? Amen. Meaalofa o le ave o lou ola mo le Alii. Praise the Lord. Ia na ou fai atu i le amataga o le leai se mea e tatou te maua i le lalolagi nei. Na o puapuaga ma faigata e oo mai i o tatou olaga, a o le mea e mautinoa e oe ma au, ia tupu o tatou ola auauna i le Atua. Praise the Lord. Alofa i lau fanau. Alofa i lou toalua. Alofa i le galuega a le Atua. Te iloa a e alofa i le Atua, o le a lava le tiga, le a le timu, le a le la, le a le souaiga o le galuega a le Atua, tumau lava lou alofa. Praise the Lord. Aua ne i pei o tatou alofa o le alofa e pei o le sami e fesouai i le tele o taimi. E ala ona fesouaina o tatou olaga, tatou te le o tumau le tatou faatuatua, tatou te le o tumau lo tatou faamoemoe, tatou te le o tumau foi i le alofa. Amen. Le Ekalesia a le Atua i lenei taeao, ia e tumau le alofa. Amen. O a ni faaletonu lenei tausaga, ia alu atu lenei tausaga ma ni faaletonu, ae toe fausia le lua aiga i le alofa. Alofa i si au fanau. O le agaga foi lena o le auauna a le Atua ma le aufaigaluega a le tatou Ekalesia, tatou tumau i le alofa. Ia tupu lou alofa i le Atua, e tupu lau amio pe a tupu lou alofa. Ae a leai sou alofa, e te alualu ai lava i le mea e tasi. Amen. E leai lava se suiga. Amen. A o ai e faia suiga? O oe ma au. Amen. Tatou te suia le mea e tatau ona tatou manuia ai ma le mea e tatau ona tatou alolofa i le Atua. O le mea taua lena. Fanau a le Atua i lenei taeao. O le upu lena a le Atua mo i tatou. Praise the Lord. Tumau lou faatuatua, tumau lou faamoemoe, tumau lou alofa.